rohkem ka kaine olemisega vaata. Ära joo seda õlut liiga palju, meil ei ole rohkem. Tähendab... Liiga räägi. Palju on. Ära sa tule mulle ütlema, Mert. Mina joon kaks iga päev. Kuule. Kaks liitrit. Kaks suurt pudelit. Mina ei joo mingi suuri koguse. Oota, oleme valmis. Oota, mingi mootori murin tuleb. Sõna mees pole elu näinud. Ma ütled sulle. Sõna, ma tulen siit aia tagant kohe välja. Siis vaatame, kes kõva mees on. Oota, ole vait, olge vait. Mees sa... On tema ota või? Ta tuleb. Tuleb. Ma vaatasin kõik aega, et kes see katerast sinna. Täitsa mekkis. Mis kurat? Ma mõtlesin, et ei tule enne autost välja, et kui see vend siit ära kaab. Tere tulemast Rakveresse! Ei, ma tõenud tõnud, jah? Ei, ma teed saise asja. Ei, mul on sarka seljastada, et ja ma nii... Sau! Tegelikult ma olen Rakver. Aa. Ei, no kurat, päris hea ettevastel, jah? Tervitsi, jah? Pärast muidugi vaatame ka seda filmist. Aa, filma ka, jah? No jah. Tšau, jah? Kuule, see on mingi varjatud kaamera, jah? Jah. Ei, aga ausalt, see sinul nii väga jõttu mõelda, et Ülo oleks tahtnud ikka ära.